Gurupyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. The link for the previous parts is given in the description box. Today we will chant Sriman Narayaniyam, composed by Melpattur Narayana Bhattadri, who was a great devotee and scholar from Guruvayur, Kerala. Chanting Narayaniyam is believed to provide benefits like deepened spiritual connection with Lord Vishnu, reduced stress, improved mental well-being, a sense of peace and contentment, potential healing from physical ailments, and overall spiritual growth due to the devotional nature of the text, which narrates stories and praises of Lord Vishnu. Trutiyam Dasakam, that is the perfect devotee. Bhavat Bhakti Stavat Pramukha Madura Tvat Gunarasat Kimapi Aruda Chet Akhila Paritapa Prashamani Punaschante Swante Vimala Paribododaya Milan Mahanandadvaitam Dishati Kimatah Pradhyam Aparam. Bhavat Bhakti Stavat Pramukha Madura Tvat Gunarasat Kimapi Aruda Chet Akhila Paritapa Prashamani Punaschante Swante Vimala Paribododaya Milan Mahanandadvaitam Dishati Kimatah Pradhyam Aparam. Bhavat Bhakti Stavat Pramukha Madura Tvat Gunarasat Kimapi Aruda Chet Akhila Paritapa Prashamani Punaschante Swante Vimala Paribododaya Milan Mahanandadvaitam Dishati Kimatah Pradhyam Aparam. Vidhuya Kleshanme Kuru Charanayugmam Dhrutarasam Bhavat Kshetra Praptau Karamapicha Te Pujana Vidau Bhavanmutyaloke Nayanam Atha Te Padatulasi Parigrane Granam Shravanamapi Te Charucharite Vidhuya Kleshanme Kuru Charanayugmam Dhrutarasam Bhavat Kshetra Praptau Karamapicha Te Pujana Vidau Bhavanmutyaloke Nayanam Atha Te Padatulasi Parigrane Granam Shravanamapi Te Charucharite Vidhuya Kleshanme Kuru Charanayugmam Dhrutarasam Bhavat Kshetra Praptau Karamapicha Te Pujana Vidau Bhavanmutyaloke Nayanamata Te Padatulasi Parigrane Granam Shravanamapi Te Charucharite Prabhutadi Vyadi Prasavachalite Mamakarudi Twadiyam Tadrupam Paramasukha Chidrupam Udiyat Udanchadromanchah Galita Bahu Harsha Shunivaha Yatha Vismaryasam Durupa Samapida Paribhavan.
प्रभूतादि व्याधि प्रसवचलिते मामकहृदि त्वदीयं तद्रूपं परमसुख चिद्रूपम् उदीयात् उदञ्चद्रोमाञ्चः गलित बहुहर्षा शुनिवः यथा विस्मर्यासं दुरुप समपीडा परिभवान् प्रभूतादिव्याधि प्रसवचलिते मामकहृदि त्वदीयं तद्रूपं परमसुखचिद्रूपम् उदीयात् उदञ्चद्रोमाञ्चः गलितबहुहर्षा शुनिवहः यथा विस्मर्यासं दुरुपशमपीडा परिभवान् मरुद्गेहादीश त्वयि खलु पराञ्चोऽपि सुखिनः भवत्स्नेही सोऽहं सुबहु परितप्ये च किमिदम् अकीर्तिस्ते मा भूत् वरद गदभारं प्रशमयन् भवत् भक्तोत्तंसं झटिति कुरु मां कंसदमन मरुद्गेहादीश त्वयि खलु पराञ्चोऽपि सुखिनः भवत्स्नेही सोऽहं सुबहु परितप्ये च किमिदम् अकीर्तिस्ते मा भूत् वरद गदभारं प्रशमयन् भवत् भक्तोत्तंसं झटिति कुरु मां कंसदमन मरुद्गेहादीश त्वयि खलु पराचोऽपि सुखिनः भवत्स्नेही सोऽहं सुबहु परितप्ये च किमिदम् अकीर्तिस्ते मा भूत् वरद गदभारं प्रशमयन् भवद्भक्तोत्तंसं झटिति कुरु मां कंसदमन किमुक्तैर्भूयोभिः तव हि करुणा यावदुदीयात् अहं तावत् देव प्रहित विविधार्थ प्रलपितः पुरः क्लुप्ते पादे वरद तव नेष्यामि दिवसान् यदाशक्ति व्यक्तं नतिनुतिनिषेवाः विरचयन् किमुक्तैर्भूयोभिः तव हि करुणा यावदुदीयात् अहं तावत् देव प्रहित विविधार्थ प्रलपितः पुरः क्लुप्ते पादे वरद तव नेष्यामि दिवसान् यदाशक्ति व्यक्तं नतिनुतिनिषेवाः विरचयन् किमुक्तैर्भूयोभिः तव हि करुणा यावदुदीयात् अहं तावत् देव प्रहित विविधार्थ प्रलपितः पुरः क्लुप्ते पादे वरद तव नेष्यामि दिवसान् यदाशक्ति व्यक्तं नतिनुतिनिषेवाः विरचयन् ॐ तत्सदिति श्रीमन्नारायणीये तृतीयं दशकं समाप्तम् ॐ तत्सदिति श्रीमन्नारायणीये तृतीयं दशकं समाप्तम्
यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण। यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण। Let's chant together Hare Krishna Mahamantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.